إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين وخصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سلمان المدني سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجاوي سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن نجي إسماعيل سلمان شعراني سيد الإمام Syekh Zainuddin Al-Malibari Sayyidil Imam Syekh Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarkandi Sayyidil Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi Sayyidil Imam Syekh Abdul Rahman bin Abi Bakrin Jalaluddin As-Sayyidil Sayyid Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani wa bi ahli sanadina al-muttasil ilayhim wa ila ruhi Sayyidina al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wa Sayyidina al-Baqih al-Muqaddam Muhammad ibn Ali Ba'alawi Sayyidina al-Habib Alwi Amir Faqih Sayyidina al-Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Sawwab Sayyidina al-Habib Abdullah bin Abi Bakir Narayadu Rasul Akbar Sayyidina al-Habib Abi Bakir bin Abdurrahman As-Sakran Sayyidina al-Habib Abi Bakir bin Abdullah Al-Adrus Al-Adani Sayyidina al-Habib Syekh bin Abdullah Al-Adrus Sayyidina al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Muhtar ila ruhi Sayyidina al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Aqtas Sayyidina Syekh Ali bin Abdullah Sayyidina al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad Sayyidina al-Habib Ahmad bin Zainal Ahli Sayyidina al-Habib Abi Bakrin bin Salim As-Sabab Sahibil Ilad Sayyidina al-Habib Abdurrahman Al-Jufri Sahibil Dar Sayyidina al-Habib Husain bin Abi Bakrin Al-Idul Sahibil Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Hamid Sahibil Mawaz Syekh Sayyidina al-Habib Abi Bakrin Al-Aqtas Salam Sayyidina Syekh Muhammad Amin Al-Qutbi Al-Sayyidina Habib Muhammad bin Ali bin Ahmad Sayyidina Syekh Muhammad Yasin bin Asad Fadani Sayyidina Syekh Muhammad Samad Sayyidi wa Mursyidi wa Murabir Ruhi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghanis جميع مشايخنا ومشايخنا الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجات بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم أنوارهم ومعارفهم وكراماتهم وجعلنا من حزبهم وأمتنا على ملتهم وأشرنا في زمرتهم وأدخلنا الجنة معهم ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واجعلنا وأهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من عبادك الصالحين ومن أوليائك المتقين ومن أهل الجنة النعيم ومن أهل النظر إلى وجهك الكريم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Kifayatul Atqiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana hablana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-sholihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harbin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahar dahirin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qala al-musannif rahimahullah, summa duha salli wa la tad'il fikr fi hujumi mautin wa tahassuru wa tahassuri wal bila amalun bila zikril maniyati la asar wa bi zikriha haqqan qadur bin muhabilha. Tsumma duha sholli, kemudian sembahyang duha sholli, sembahyangkanlah. Wala tada'il fikar, jangan engkau tinggalkan bertafakur atau memikirkan. Bihujumi mautin, dengan datangnya kematian. Wa tahassuri, dan penyesalan. Wal bila, dan kehancuran. Amalun bila zikril maniyati, amal tanpa mengingat kematian, la asar, tidak membekas. Wa bi zikriha, dan dengan mengingat mati, haqqan, pasti. Qadur bin muawilah, seperti pukulan yang kuat. Qala syarih rahimahullahu ta'ala, summa ba'da salatil isyraqi wa qiraatil qur'ani sholat duha rak'ataini arba'an aw sittan aw samanian. Summa, kemudian, ba'da salatil isyraqi, setelah sembahyang isyraq, wa qiraatil qur'ani, dan sesudah membaca Al-Quran, sholat duha, hendaklah sembahyang ia akan sembahyang duha. Rak'ataini, 2 rakaat, arba'an, atau 4 rakaat, au sittan, atau 6 rakaat, au samanian, atau 8 rakaat. Wahia aksaruha, wahia, dan bermula ia 8 rakaat, aksaruha, paling banyaknya rakaat duha. Penjelasannya, setelah melaksanakan sembahyang isyraq, yaitu sesudah terbitnya matahari naik sedikit, lakukan sembahyang isyraq. Tuntung sembahyang isyraq, bacalah Al-Quran, lalu masuklah waktu duha. Waktu duha adalah naiknya matahari segagang anak panah, segagang panah. Ya, kalau jam kita tuh, kalau jam waktu jam 7 waktu, setengah 8 wita, itu sudah masuk waktu duha. Berakhir sampai istiwa, waktu duha kan? Berakhir sampai istiwa. Istiwa itu adalah tegaknya lurusnya matahari berada di tengah langit, kurang lebih jam 12 tepat, itu istiwa. Berarti secara waktu sembahyang duha itu boleh dikatakan mulai jam 7:30 sampai jam apa, kalau inya wita itu kan di jam 12 lah, itu bisa aja jam 12:15, bisa aja jam 12, tergantung persamaan perbandingan antara wita dengan
WIB. Waktu Indonesia Timur lawan waktu Indonesia Tengah, karena ada sama. Sampai jam 12 waktu lah, sampai jam 12 waktu pas pertengahan matahari. Salat duha, maka sembahyanglah sembahyang duha rak'ataini, 2 rakaat minimal sembahyang duha itu 2 rakaat dengan niat usolli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Usolli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Dalam hati aku sembahyang sunat duha 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Au arba'an, atau 4 rakaat boleh. Sudah tuntung 2 rakaat sembahyang duha, naik lagi 2 rakaat boleh. Au sittan, atau 6 rakaat, naik lagi 2. Au samanian, atau 8 rakaat. Wahya aksaruha, dan bermula ia yang 8 rakaat ini, yaitu yang paling banyaknya dan paling afdolnya menurut qaul mu'tamad. Hidapin alal mu'tamad, aksaruha wa afdaluha alal mu'tamad. Sembahyang duha itu paling banyak 8 rakaat dan paling afdal 8 rakaat menurut qaul mu'tamad. Lalu ada ngarannya muqabilul mu'tamad. Nah, muqabilul mu'tamad boleh 12 rakaat didampit. Muqabilul mu'tamad bukan dhaif. Muqabilul mu'tamad itu adalah 12 rakaat. Nah, mana nang bagus ya? Suah dulu gawi 12 dulu, gawi aja dulu suah 12, kemudian hanyar gawi 8. Karena bertahan bila kada minimal 2 rakaat sembahyang duha sudah. Di sini kada dijelaskan berkaitan ayatnya, tapi kita terusakan dulu. Wa waqtuha ba'da irtifa'i syamsi wal istiwa'i. Wa waqtuha ay waktu duha, bermula waktunya sembahyang duha itu baina irtifa'i syamsi wal istiwa'i, antara naiknya matahari segagang panah, wal istiwa'i, dan tegak lurusnya matahari. Ya tadi bila matahari itu pas di atas kepala habis tuh waktu duha, habis waktu duha. Wa afdaluhu, dan bermula yang paling afdalnya waktu duha. Idza madha rubu'un nahar, idza madha apabila berlalu, rubu'un nahar 1/4 siang, jam 9, jam 10, itu waktu yang paling afdal. Jam 9, jam 10 itu waktu yang paling afdal. Lima ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, karena hadis yang diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatul awwabina
hina tarmidul fisal rawahu Muslimun. Hina tarmadu salatul awabin, bermula sembahyang awabin itu hina ketika tarmadul fisal, yaitu tarmatnya fisal. Tarmat itu kalimat tarmat dulu bi fathit ta'i wal mimi, dengan fathah ta lawan mim. Kalau secara lafziah tarmat ini ya Ramadan ya tarmat ini apa bahasanya, tarmadu wal fisalu jam'u fasilin wa wassagiru minal ibil, yaitu onta kecil. Wal maknanya hina yanamul fasilu, ketika tidurnya anak onta yang kecil, fi zilli ummihi, di naungan ibunya, indah harus syamsi, ketika panasnya matahari. Berarti maksud hadis adalah sholatul awabin, bermula sembahyang awabin itu. Tapi ini awabin di sini bukan awabin nang imbah maghrib. Yang dimaksud di sini adalah sembahyang duha. Hina tarmadul fisal, ketika bernaungnya anak onta kecil di bawah umbayang atau di bawah bayangan ibunya. Berarti sudah panas, tahlapan sudah panas. Nah, kena anak onta tuh benaung di bawah umbaynya. Tuh. Wa qad warada fi fadli sholatid duha. Wa qad warada, dan sungguh mendatang, fi fadli sholatid duha, pada keutamaan sembahyang duha, datang ahadisu katsiratun, beberapa hadis yang banyak. Ada beberapa hadis yang banyak yang menerangkan keutamaan sembahyang duha. Di antaranya minha qauluhu alaihi salamu, perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatud duha tajlibur rizq wa tamfil faqr. Salatul duha, bermula sembahyang duha itu tajlibur rizqa, menarik rezeki. Menarik rezeki sembahyang duha. Rezeki di mana? Ya seluruh penjuru lah. Makanya ada doanya tuh, Allahumma in kana rizqi fis sama fa'anzilhu. Ya Allah, jika rezekiku di atas langit, maka turunkanlah. Wa in kana fil ardi fa'akhrijhu. Maka jikalau rezekiku di dasar bumi, keluarkanlah. Tuh. Nah, ada penjuru, pokoknya ditariklah rezeki dari semua penjuru. Timur, barat, utara, selatan, ditariknya lawan apa? Menarik rezeki itu lawan sembahyang duha. Rezeki datang di mana? Rezeki itu nang banyak datang di langit, bukan datang di mana-mana, tapi rezeki itu banyak datang di langit. Berarti rezeki datang di langit, turun rezeki di atas langit lah. Kada soleh, kada. Maksudnya itu rezeki datang di langit itu, ini hujan bagus, lalu tumbuh-tumbuhan bagus. Kalau hujan bagus, lalu ternak itu bagus. Coba kalau kada ada hujan, ternak kada hidup.
Yalah, ternak kada hidup. Orang berkebun kada hidup. Orang petani kada hidup. Tapi lantaran hujan ini, lalu orang berkebun rame, lalu jadi duit. Yalah, jadi duit. Setelah jadi duit, inya belanja ke warung kita. Datang di mana rezekinya asal? Asalnya datang di langit. Lantaran air hujan turun dari langit, lalu pahumaan bagus. Pahumaan bagus, otomatis banihnya bagus, dijual jadi duit, duit belanja ke warung. Karena hujan ada banyu, lalu kawa minum. Kawalah minum barulah. Kawa minum, minum siapa? Minum ayam, minum itik, minum binatang inguan. Maka mimiti dikit biasalah, dikit aja. Maka binatangnya kawa dijual. Setelah kawa dijual, ayam kawa dijual, ayam kawa disumbali, dipotong dan sebagainya. Jadi apa? Jadi duit. Duit ini berpindah-pindah. Ada yang ke tukang iwak. Ya kalau jadinya tuh ada ke tukang sayur, ada ke tukang bakso dan seterusnya. Dari mana rezeki itu? Dari langit. Wa in kana bil ardi fakhriju, jika rezekinya itu di bumi, keluarkan. Nah ini yang di dasar bumi. Kalau di langit tadi, iya itu tadi turunnya. Kalau yang di dasar bumi ini, keluarkan apa? Emas. Keluar di mana apa? Di parut bumi. Intan. Keluar di mana? Keluar di bumi. Batu bara keluar di bumi. Mana ya? Timah keluar di bumi. Apalagi nikel. Nikel itu agen orang bola baterai. Keluar di bumi. Uranium, ini ada uranium ngarannya. Keluar di mana? Uranium itu agen orang berulah nuklir, larang tuh. Keluar di mana? Keluar di bumi. Kita jawab, nah dari langit ke bumi. Keluarkan ya Allah, kalau rezeki di atas di langit turunkan, kalau di bumi keluarkan. Jadi tajlibur rizqa, sembahyang duha itu menarik rezeki dari atas, dari dasar bumi. Datangnya rezeki itu dari semua penjuru. Kenapa? Karena jadi duit sudah. Datang di timur, datang di barat, datang di utara, datang di selatan. Jadilah rezekinya ini berputar-putar. Nah perputarannya itu ada orang dagang, ada orang ini dan itu, lalu ngarannya itulah regulasi politik, regulasi ekonomi ngarannya, perputaran ekonomi. Jadi kawa, orang berjual is kawa, orang berjual iwak kawa, orang ini kawa. Watum fil faqra, dan sembahyang duha itu menolak kepakiran. Bahasa kita ringan, kada mau miskin tapi saja, kada mau jadi orang fakir. Mun kada fakir itu berarti sugih. Berarti sugih. Lalu jadilah
Istilah kalau inya hendak sugih Muhammad amalkan sembahyang duha. Berapa rakaat? Mulai 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat sampai 8 rakaat. Itu satu hadis. Wa qauluhu alaihi salatu wassalam, dan di antara fadilat sembahyang duha sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yuhafizu ala salatid duha illa kullu awwabin. La yuhafizu, tidak mengamalkan, ala salatid duha, atas sembahyang duha, illa kecuali kullu awabin, tiap orang nang awab kembali kepada Allah. Apa maksudnya yo? Orang yang mengamalkan sembahyang duha itu tandanya orang yang kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah. Kenapa dikatakan kembali kepada Allah? Apa coba? Manusia dalam hal rezeki itu berbeda-beda memandang. Ada sebagian orang berpandangan rezeki itu harus kita cari dengan sungguh-sungguh, dengan cara berusaha. Sehingga apabila orang rajin berusaha, maka akan sukseslah dia. Atau apabila orang berusaha, maka kada mau miskin. Orang yang miskin itu orang yang nganggur, pengangguran, benang miskin. Ini orang kada kembali kepada Allah, itu kembali kepada usaha, kembali kepada usaha. Kalau orang kembali kepada Allah, satu, dia mantap bahwa yang memberi rezeki itu adalah Allah, bukan usaha. Walaupun Allah memberi rezeki itu ada sebabnya. Ada sebabnya. Ada sebab bersusah payah, ada yang sebab tidak bersusah payah. Ini yang dikatakan oleh Imam Syafi'i radhiyallahu an, rizquka la yafutuka bitta'anni. Rizquka, rezekimu itu la yafutuka, tidak akan lepas, bitta'anni, dengan sebab berlambat-lambat. Nah, sedangkan berlambat-lambat ini adalah sifat orang yang kada pekerja keras. Menggambarkan sifat orang yang tidak mau bersusah payah. Tapi karena dia yakin kembali kepada Allah, rezekimu tidak akan lepas walaupun engkau berlambat-lambat. Tapi tetap dia dalam usaha yang bagus. Kemudian ada orang dalam berkaitan rezeki ini ada yang disebut dengan bila kasbin, kada ada berusaha-usahaan. Jadi kada perlu berusahaan.
Lalu itu ngarannya di dalam kitab Hikam oleh Imam Ibnu Athaillah disebut maqam tajrid. Itu ngarannya maqam tajrid. Adapun orang nang berusaha itu disebut maqam asbab. Nah tinggal ikam hendak nang berusaha kah, hendak kada kah, terserah aja. Cuma yang penting kembali kepada Allah. Kalau yang lebih bagus, yang menentukan kita ini harus baiknya berusaha atau kada, itu nang bagus. Yang menentukan kita itu atau mendudukkan kita itu adalah Allah, bukan hawa nafsu kita. Oh kayak apa mengetahui bahwa Allah Ta'ala mendudukkan kita dalam sebuah maqam yang disebut maqam asbab, berusaha. Bisa lewat guru mursyid, bisa dengan pengalaman, bisa dengan guru mursyid, ujar guru, kita dikiau oleh guru, ujar guru, ikam berusaha, jangan kada berusaha. Nang saikong dikiau oleh guru, ikam ampih sudah berusaha, kada usah berusaha lagi. Nah nang berusaha tadi, guru melihat ini orang layaknya berkedudukan atau bermaqam asbab ngarannya. Adapun nang seikongnya ini guru melihat dan pantasnya dia kada usah berusaha, lalu ngarannya maqam tajrid. Jangan diubah lagi. Apabila kita mau ubah ketentuan itu berbahaya. Contoh, sudah bagus guru menyuruh berusaha. Guru ini sudah berusaha, ikam berdagang ini sambil ngaji, sambil beribadah, bagus. Dah terus inya sambil bercari, sambil mengajar, sambil beribadah, sambil bercari, sambil belajar, sambil beribadah. Kadada halangan nang serius, kada apa-apa, mulus saja. Kenapa suatu hari tanpa berpikir, tanpa bermusyawarat lawan guru, inya ampih aku berusaha. Mungkin karena dorongan siapa, karena bisikan siapa, nang jelas ampih. Setelah inya ampih, lalu inya mensunyikan diri, hendak beribadah ya terus. Ya bahasa kita bauzlah apa, keluar dan seterusnya. Akhirnya apa? Akhirnya usahanya ampih, rugi. Apa nang dicarinya kada polehan, kada berhasil, rugi kada. Inilah yang dikatakan oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, iradatu katajrida ma'a iqamatikallahu fil asbabi syahwatun khafiyatun. Engkau berkeinginan ampih berusaha, hendak beribadah sama sekali aja kada berusahaan. Padahal selama ini sudah bagus guru menyuruh mendudukakan di maqam asbab, tapi diam-diam dia tajrid. Ini ngarannya syahwatun khafiyah,
orang ini kenapsuan. Ada syahwat yang tersembunyi. Syahwat yang tersembunyi itu diantaranya adalah dia ingin mencari keistimewaan, dia ingin mencari fadhail, dia ingin mencari maziyah, bahkan dia ingin mencari karomah. Itu salah. Akhirnya apa? Akhirnya maziyah kada dia dapatkan, apalagi karomah. Ma'unah kada dia dapatkan, apalagi karomah. Nang inya dapatkan hanya penyesalan, usaha bangkrut sudah hampir. Kenapa? Karena syahwat. Nah sebaliknya ujar guru, ikam berdagang. Jangan lagi kada berdagang, jangan lagi di rumah aja beribadah, jangan berdagang. Ikam berdagang, usaha artinya. Padahal selama ininya kada berusaha. Lalu inya kada hakun. Kada ya, kada nak berdagang. Kata ini gini aja dah, nyaman aja, 4 bini ke atau apakah. Nah, akhirnya apa? Akhirnya sama-sama rezekinya kada lancar, nang diamalihakannya kada hasil. Kenapa? Karena itu toh. Kenapa? Karena syahwat. Maksudnya gini, guru menyuruh berdagang, padahal inya cucuknya kada berdagang. Berdagang aja, inya hendak kada berdagang. Itu jangan. Turuti aja guru, berusaha. Tapi ketika ujar guru, ikam jangan berusahaan, udah jangan berusaha. Lalu inya bawa berusaha. Wa iradatukal asbab ma'a iqamatikallahu bitajrid inhitatun an martabatil aliyati. Engkau berkeinginan berusaha, bercari, padahal selama ini guru menyuruh kada usah bercari, itu ngarannya turun dari martabat nang tinggi kepada nang rendah. Napa hasilnya? Rugi. Habis kita apa cucuknya? Din gam Ujarudin, aku ada tanggungan, bini ada, mungkin anak ada. Apakah aku makam tajrid atau aku berusaha? Itu sebenarnya bukan kita dinai menentukan, guru yang menentukan. Guru dari Allah supaya pas. Karena apabila orang berduduk di makam tajrid dibawa berusaha nang kaya apa aja dinai kada mau sukses. Kaya apa aja ada mau sukses. Nah ini dalam tasawuf ngarannya bagian daripada adab seorang murid ilallah. Adab seorang murid menuju Allah Subhanahu wa taala dalam anu guru nang nentuakan. Jar guru bercari kam nenek. Kada kita nenek. Nah, tapi gurunya guru nang mursyid. Bila inya kada langsung punya bisa langsung Allah taala aja. Langsung ya Allah taala tahulah.
kereta ikam. Makanya guru nang mengerti, guru nang memberikan petunjuk. Ikam neneh, ikam neneh. Ja ujar guru ampih habu usaha ampih. Ya lagi kada aja nata sumbalit kena neta sumbalit. Ketulahan kada karena bacaannya harus kayak itu. Habis. Jadi la yuhafizu ala salatid duha illa kullu awabin. Kalau orang kembali kepada Allah, maka dia akan selalu melaksanakan sembahyang duha. Beusahakah kadakah? Jangan sampai berucap, aku ini sembahyang duha, mengamalkan sembahyang duha, rezeki tertarik berusaha kada bah kada harapan dia. Nah, salah. Biar nang sehari serakat jasa sehari 100 rakaat sembahyang duha, munnya kada berusaha, kadanya harapan datang rezeki kada mau, bahaya amin. Lah, kamu jangan berpikir pondokan aku kada ada berusaha, mun aku mengamalkan sembahyang duha ini sugih atau apa, bilang-bilang aku sugih, bilang-bilang aku narik rezeki. Nah, salah. Solusi orang yang kembali kepada Allah dalam permasalahan rezeki itu caranya dengan sembahyang duha. Gawi sembahyang duha. Rezeki akan tertarik, kada mau miskin hidup. Kada mau miskin. Dan kita masuk orang yang kembali kepada Allah, bukan kepada usaha. Bukan kepada usaha. Habis. Kemudian wa qauluhu alaihi salatu wassalamu inna fil jannati baban ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.